Verteidigt die strategischen Orte. Ассаламу алайкум, Ӏомаде доттагӀий, ша мел верг марша войла, веза къамел дийриг ву Дауд. Вай хӀинца Евро Warface юкъахь цхьана клан юкъа а дахана, еш йолу бой гойтур ю шуна, Дала мукъ лахь. Вай нахе олуш йолу клан ю хӀара. Евро Warface юкъахь хьалхара меттиг латтош ю. Ша санна йолу кланашна юкъахь. Аргун санна уггар хьалха яц хӀара, бакъдерг аьлча. Дика, далахь, ежемесячный меттигаш хьалхарнаш держать беш бу. ХӀинца, Дала мукъ лахь, вай КВ ловза Итальяно аьлла йолу кланан дуьхьал вовшахкхетта ду. Шуна магар дӀаволуш лаьтташ со сайн хабаре ваьлла вий, и бой цара хьаяьккхина. КӀентий, иштта шуьга дош ло ас, дӀайоьдуш запись ю, Дала мукъ лахь, вай толам баккхахь YouTube чу кхуссур ю хӀара. ХӀун эр дара аша? Дистхила. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. ХӀара клан первый меттехь ерг ма ю Евро Warface чохь? Вайн дуьхьал ерг. ХӀинца яц, ежемесячный вара хӀара первый меттехь. Вайн дуьхьал ерг бахьа цо. А, дуьхьал лаьтташ первый меттехь. Рест, я. Ю бахьа я, Тимур? Ю, ю, положение, дуьхьал лаьтташ первый меттехь. Йо, уггар дерзкийчарна дуьхьал ловзуш ду тхо, дуй? А, ду бахьа. Единица шу, братан, единица. Балкон шиъ ю. Сплент с рискуй, братан, сразу центр, ренки тейца. Цига цхьаъ ган ма гира суна. Хьадуйла, хьадуйла, хьадуйла. Так, один йолуш дӀайоьдуш ю шот. Пока преимущество хьангахь ю, толам хьангахь бу хуур дац. Опа. Астагфирулла, ноль тӀехь ву шун снайпер. Хьажа, нуле снайпер ву, дӀаваьккхина. Муслим, лаха ву. Герз тхо. Плент е боху. Дала, бизнес ладар бац, кӀентий, цхьаъ висна, веана дуьхьал. Снайпер. Соломон. Медан дуьхьал нисвелча. ЧӀогӀа дика ца хуьлу, бакъдерг аьлча. ХӀунда аьлча медегахь мощный герз ма хуьлу, снайпери кӀезиг шан. Так, хабаре дукха дойла вай, хӀинца ловза деза, жима деза. Автошойтер вайн. Кел мел баьхкина болу канал тӀе дӀабазбеллачаьрга доккха единица бу шу. Хьоме доттагӀий, шу марша догӀийла, Дала мукъ лахь, шу дицделла Ӏаш вац со. Вай гергарло лелош ду, вай ницкъ мел кхочу. Оппала, ни, и ду, кӀентий, со ловзуш ма вац. Так. Балкон, балкон. Мусорки ву, мусорки ву, мусорки. О, пинга ма ю вай. 4 на 5. Бисна хӀорш. Так, вай нахе олуш йолу клан ю против Италин кланан дуьхьал. Дик, да, рынок. Подчеркиваю, первый меттехь лаьтташ йолу клан ю шуна вай ловзуш дерг. Первый меттехь, это вам не Аргун баха, ца деза. Дала европейцаша ша кепара ловзу. То же самое, типа. С двойки бахкана. Аргун хӀокху чохь елхьари, Аргунегара первый меттиг 10 чуьра церан кланера маситтаг араваьлчий дӀаер йолу, ерийта яьлла, оццул первый лаьттар яра иза. Двойки бу, двойки, ша двойка бу. На двойке бу, со граната йо хьама. Так, хӀинца оперативно будем играть. Опа, цхьа вогӀу. Обычно хӀокху йолу хьабоху. Сани через дым тӀе хьаечу суна. Айла хьабохуш ма хилар хӀокху. Цхьаъ мукъана вела справа вацар. Чувала, да, справа, бла, вахь ма весса, справа бу ши. Вуй. Bombe platziert. Да, вели. Красавчик. Единичка, наверное. Идём. Через мусорку, через рынок, раз, я далеко шёл. Короче, кодом. Бо. Лоудер дукха. На мешках уж. БоцхӀи, вай юха кал доккху шуна аса, тӀаьхьарий хенахь сехсе видео чу кхийсийла хӀумаш дац. Али, слева, левый, левый, слева. Диктор. Оп. Субханаллах. Ты долго ж? Чё, слушай. Человек дӀаваьккхи. Гола, цхьаьна са бу вахана. Ноль гила, о, да, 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 хан, да, я, ну. Runde verloren. Der Feind hat die Bombe detoniert. 4-0. Далахь сан званега хьаьжча, кхин баш эхь дац. Platziert die Bombe an einer strategischen Position. Gelände. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Муслим, центр. Оп, вежаршка бакъдерг аьлча, приказ дала ца ваьхьа, сан звание кел вен. Автошутеран дам дац. Оп, дӀадовда. Короче, о, чохь донаш, ца донаш. Карийнарг дӀалелош бу. Bombe Feindgelände. Аллаху акбар. Балкон. Кхин цхьаъ ву, снайпер вогӀуш балкон. ХӀара? Дела да, йо, цӀена хир бу кхуьш, бой. Бой, граната хӀуссур ю вай примерно, да. Ого, урон яга. Балкон рес ю. Вай, айлах дагӀла дарийти хьовса. Къайлах тӀехьа дац, цхьаъ дӀаваккхийла. Так. Ша беш один тӀехьа бун да. Балкон хьажал. Слева. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. ДӀадовла, шу дӀадовла, цхьаъ шанаш ма яц. Bringt die Bombe an. Цхьаъ велуш ма вац, цунах. На двойку. Runde beginnt. Первый метр, Aaron. Bombe aufgehoben. ХӀумма дац вай, дика тасаделла шуна иштта. Ара 0-5 дина хьачун бу. Дика тасаделла. Плентя снайпер, плентя снайпер. Красавчик. Де дакъа вел су оцу пушка шан вай. О, баркал. Хьадуьйлаш, хьадуьйлаш, бай. Ого. Видео латийча иштта хуьлу шуна. Шайга хьоьжуш. Ловза ца ло, цац беш. Цац беш, дика ловза. Ай-яй-яй, хӀокху вогӀуш шун плентес справа. Ваш синка. Ши ву шун цига. Уже ву шун. Цо со ден волуьйтуш вац. Крит я, шесть, шесть, шесть. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Ловзар ду. Platziert die Bombe. Так, пользуясь случаем, сайн кланехь мел волчаьрга доккха салам нахалло. Вайнахи клан так держать, короче. Дикер, да? Со шу кланехь кел вен хьаш ву шун, да, у ду шун, ца вовза. Сразу стритиш налево, остальные без план. Короче, дающий доху. Планте обушен, наверное. Коккхуй да герз ду аьлла, шух. Али ши дала шун. Синке оча бушун. Ой, хьаяккха, хӀара Италиан клан, первый клан, техийнаш хир ду-кх вай. Мухичи. Так, бомба даешь, это, нет. Вай базе гӀал бой хьовшалаш. Дейл даш. Кхо ушун цига вуш. Бомба ложили. ШолгӀачо прикрыть ца вине хьара, цхьаъ хӀода ятара, он цунам. Дера ятара. Синке учал. Так, 3 и 4. Дика тасаделла догӀуш ду вай, хьоме доттагӀий догӀуш ду вай. Да, мала хьайоккхур ю вай ара бой. Ца яккха вай ара YouTube чу кхуссур ю, хӀунда аьлча не каждый играет с топовым кланом бохуш дац. Играет, но не в Warface. То есть не в русской Warface. ХӀунда аьлча топовый кланашца ловза хала ду, дика ловза, отборный, дика игрок. Так, хӀинца сайн кланица ладугӀуш, сан жима ловза ца ловза, вай 0-8 счёт ю. Ух, вай, граната яйти вайн. Суна хӀинца Dann los, folgt mir! Уф, вай, и муха вира? Дела да, со хӀан ца, ца, сан гуша вац, ца вуьш. Амам цӀена дац, он цунца. Вай просто ведущий ду кху, вай ловш доцуш хӀоттийна цундела. Хьажам. Ас вуьйцу садин. Клане ас вуьйцу садин. ТӀаккха дика ловзур ду вай, дӀадерзор ду. Юха кал доккхуш бу ас. Евро варташ чохь. Mission erfolgreich. ХӀара кху чохь вукху клан, ай, гӀазкхи варфеш чохь Аргун йовзаре терра, массарна йовза а йовзуш, цхьацца берш ловза а ца баьхна, законна кӀентий бу ловза. Ох, вай. Bombe fallen gelassen. Аллаху акбар. Хьо мичара ву, сан вийр гира. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Verteidigt die strategischen Orte. Держим, братва, держим. Runde beginnt. Цхьаний, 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 давайте. Ща будет синки, ген ма долиш, братва, инфа, 100%. Один ушел, один ушел. Плент хьалаьцна ушел, и всё. ХӀара ма ело шуна, доццу, хӀара ма ело шуна, ой, тасаделла шуна. Решающий момент ю, решающий момент. Надо держаться здесь. Короче, хӀара бой оха хьаяккхахьа, Евровард тайшчохьа, первый класс ешинаг дан ду. Элчи топ. Первый место лаьцна йолу клан ю шуна, гӀо мегар. Держим, держим. Плент, плент. Передовой. Балкон тӀехь ву висанчу кхо. Ноль, ноль. Я снайпер, волча тӀе че. Уф, ой. Давай, шевег. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Дика левза, дика левза, ма да. Амел. Кенти, ца я долуш хӀума дац, къаьстина, ас деш товруш дара. Вообще, ца а ца вевели, сон действительно дика левзар уьш. Иштта яра, Ӏомер, дот. Вайнахи олуш йолу Евроварфейс чохь каналах лаьцна яккха лерина видео. Важный видео юара, хьовсун баркалла шуна. Шуьца къамел деш верг Дауд вара. Ассаламу алейкум.